Geifr Cylch Moch, ond falle nid rai mwyaf sylw garnach blith chi sylwi mae ddim moch sydd yn ôl ni, ond Geifr. A dwi'n cyfaddau'n syth o'r cychwyn. Dwi'n gwybod fawr o ddim am Geifr, ond mae gennau arbennig gwraig yn cadw cwmni fi. Charlotte Jones, Abed Aron, ti'n o lew bore yma? Diolch. Diolch am ddata ni. Ac ti'n dech chydig o dy gefndir di, mae gen ti gwmni sydd yn gweithio efo Geifr? Oes, dwi'n gwneud sebona allan o llaeth gafr. O, reit. Mae gen i 50 ar y funud, so, ie. 50 o Geifr, a chi gyd yn mynd i wneud sebon? Ie, gyd. Adre'n pen llun, ti'n godron o gyd fo llaw wedyn? Efo llaw, ie. Ysgol Dafydd, dipyn o waith, te? Oes, man. A godron nhw'n ddyddiol? Dwy waith ydw. Dwy waith y dydd? A wedyn, ti'n neud y sebon, mae gyd pob beth yn digwydd adre efo chi? Yndi, ie. Bob dim yn gwneud ar y tyddyn adre. A mae stondin efo chi yma ar y maes? Yndi, mae gen i stondin yn werthu bob dim. A bob math o sebonau? O, ie. Shampoo bars, lotions. Fe fydd o hibio, achos dwi'n eich drewi chydig. Beth bynnag am hynny, mae yna gystadleuaeth wedi cychwyn ti'n ôl ni ar Anglo-Nubians ydy hain. Ti'n gyfarwydd â hain? Ynddo, mae gen i rei o hein adre. Mae fath o bryd newydd wedi dod i mewn. O le mae'r Geifr ma'n dod yn wreiddiol te? O reiddiol, maen nhw Arabic bryd. O, reit, oce. A be di Geifr Godro di hain? Yndi, ti'n defnyddio Anglo-Nubians i mwy i caws na rhywbeth arall. O, reit, oce. A dwi'n gweld mae yna waniaeth yn y lliwiau, mae nhw gyd yr un un bryd, ond mae yna amrywiaeth o lliwiau, oes? O, mae yna llwyth o lliwiau ti'n gallu cael. Felly, be sa ti'n berniadu wan, be sa ti'n chwilio amdan yn yr afr berffeth yn y bryd yma? Cefn syth, fatha ydr mawr, fatha un brown fanna. Yr bella cwr yn sefyll allan yndi o ran pwrs mwy. Mae hwn. Felly, pam bod ti angen cefn syth te? Just strong back. Ie, mwyn cael dal pwrs mwy. Achos maen nhw'n edrych yn bethau eitha, dwi'n meddwl beth yw'r gair Cymraeg, flimsy yn dydyn nhw. Na, dyn nhw ddim yn flimsy. Maen nhw lot o waith. Lot o waith cadw nhw, oes? Oes. Maen nhw denig bob tro. A dwi'n beth chi'n gorau, dwi'n gwybod fawr o ddim, ond beth chi'n gorau bwydo gafron iddi gael lleithan iawn? O, fatha bwyd sydd yn llawn o protein a bach o bob dim. Dyn nhw'n bita gwair, maen nhw... Dyn nhw'n bita gwair, Geir? Na, dim ar... O, na dyn nhw'n chwaith? Dyn nhw'n bethau reit ffysu, felly? Yndyn, maen nhw'n, ie. Oes na dipyn o Geifr? Ydych chi'n dod yn pen llun? Oes na lot o Geifr ar ei lle? Nagos. Nagos? Dim lot, na. Felly, ydych chi'n manteisio ar y ffaith bod na ddim llawer o gwmpas ac yn ei biwyliaeth allan nhw? Felly, efo'r sebonau yma ydych chi'n neud, dwi wedi blasu llaeth gafr, mae o'n bles eitha cri, ydy'r sebonau yma oglau cri yn na, dwi'n falch o hynna, ond mae pawb yn fatha, gawr. O ie? Ie, maen nhw'n fatha mild. O ie, ydych chi'n rhoi beth beth fragrance. Essential fragrance, oils. O ie. Essential oils, ie, ynddo. O da iawn, a mae'r busnes yn mynd o nerth i nerth efo ti? Yndi. Nes i cychwyn efo un, so mae gen i 50 ar y funud. Ie, lle ti'n mynd i stopio? 500? Ie. Ie, fyd? Diolch gallu bod yn eitha addictif, yndi o? Yndi, o, maen nhw'n addictif. Mae beirniad yn dal i grafu pen fan hyn. Cyn i ni roi sai bydd o gael amser i benderfynu. Os gen ti ffefryn fe hwnna? Yr un cynta. Y gynta ar y dde fan hyn. Rhif 9, dim 10 di hwnna. Pwy sy'n berchen hwnna? Eiron Edwards. Un enw o fi. Wel, mae wedi sgwennu yn y ser, yn dyddio. Gwn i weld os mae hwnna eitha i. Dwi'n gobeithio. Dwi'n gobeithio. Am y tro. Gwn i sai bach i ddod y cyfle ddod gael meddwl. Diolch, Sian.